So mi'n baratoi profiteroles. A chi'n mynd beth, yn aml iawn, os dwi'n cael profiteroles o fwydlen na'r pwdyn dwi'n mynd amdano. Right. A chi'n mynd beth, mae'n clifod yn gymaint o siom os nad yw nhw o rhai cartre. Right. Chos mae nhw'n edrych yn peth, mae nhw'n blasu'r un peth i gyd, a mae nhw'n un ychder, mae nhw'n un lled, a mae nhw'n un lliw. Right. Ond reit, mae nhw'n bethau? Ie, so mae'r ffordd i'n baratoi. A na beth da fi fyna nawr, so mae ni siocled i chi fyna, sef diod siocled poeth. Right. A mae lan i chi wedyn i adeiladu'r diod siocled yna. So yn y gwydr, Dafydd, mae dan i'r diod siocled. Yn y gwydr. Ie, y gwydr gyntaf, mae hwnna rhan o'r pwdin. So a ben yr diod poeth, Jan, mae'r hyn yn mynd ar malwsh melus. O, right, okay. Iawn. Right, mae eisiau rhoi y gyd at y gilydd de. Ie, so mae hwnna'n mynd ar y top. A tra bod chi'n yna, na i baratoi'r profiteroles. Right. Nawr te, so fe yn y sosban, mae eisiau cwarter peint o ddŵr, so dŵr o'r. So mae hwn fer o fath o ddosbarth feistr ar gyfer paratoi profiteroles. So mewn i'r dŵr yn syth, dwi'n mynd i chwanegu menyn, so menyn hallt. A mae'n bwysig wedyn bod y menyn wedi cael ei ddarnio yn fân iawn, fel bod y dŵr ddim yn diflannu cyn i'r menyn i doddi. So mae hwnna'r res bach eisa uchel. Fel bod yna ddigon arwynebeth yn gwylio'r sosban hefyd, bod yna ddigon o led yn y sosban. Tra bod hwnna'n toddi, ewn i ati wedi'n baratoi'r saws siocled melus y trwchus yma. So fewn i'r sosban yn gynta, dim yn ychwanegu'r menyn. So mae eisiau tua'r 5 gram, 2 rounds o fenyn, a mae'r menyn yn dechrau toddi. So mae'n bwysig bod y menyn mewn gynta cyn bod ni'n ychwanegu'r siocled, achos fe gallai'r siocled wrth gwrs i lynnu yng ngwylod y sosban. So at hwnna wedyn, dwi'n mynd i ychwanegu triog. So ti arw 2 llawn llifwrdd o triog. A diw mel ddim yn gweithio gyfer yr ysat hyn. Right. Oedd yn gweithio gyfer yr ysat pinafal, ond dwi ddim yn llehau a dwi'n mynd i wahau digon a gyfer creu'r saws siocled y melus yma. So 2 llawn llifwrdd. So mae'n dipyn o galeri. Mae'r siocled mae'n neis, ond mae'n un edrych yn llanast. Ie, iawn. Fi di benni, o'n i'n mynd i ofyn, sydd wedi'i siocled o'n y jobs i gwrs. Joyous yw na, mae'n lyflu. Reit, a'r gyfrinach yw bod y llath ddim rhy gynnes achos mae'r hifen yn dechrau toddi. O, reit. Nawr te, so nôl â ni at yr menyn, a wedi mae'r menyn yn dechrau toddi. Iawn, a mae'r siocled yn dechrau wedyn midferwi yn yr pwll menyn a triog yma. Nyn nhw'n droi gwreill lan ychydig bach, achos fi'n gwybod bod ni'n cystadlu ebyn amser. A fan hyn wedyn, mae da fi 2 ounce, sef o flawd plaen. Reit. Iawn. So llwy, jyst bod hwn yn dechrau midferwi, a bydd hwnna wedyn yn arwydd bod angen ychwanegu'r blawd. So mae'r blawd yma mewn nawr, pan ni'n dechrau gweld y swigod bach, mae'n dechrau datblygu o amgylch yr ochr. Mae'r blawd yma mewn tra bod y sosban ar y gwres yn rhywbeth iawn. A yn gyflym iawn, gymysgu at ei gilydd, i greu'r past. Wedyn mae'r gwres yn mynd i ffwrdd a dechrau ar y broses o tewhau a i linki'r hylif i gyd. Fel chi'n gweld, mae'n dŵr at ei gilydd yn rhwydd iawn, iawn. Mae'n debyg iawn i hwnna. Mm. O, reit, ie. Yeah. Fel crwst. Fel crwst yw, yeah. Fath. Ie, yeah, so hwn yw sail profiteroles yma. A syniadren ar y paratoi hwn, fydden ni wedyn yn gadael o'r peth i orffwyso am rhyw 5 munud er mwyn oeri. A'r ffordd gorau i wneud hynny, jyst i wasgaru o amgylch y ddisgyl, fod yna fwy arwynebeth, so mae'n oeri tipyn mwy cyflym. Reit. So dwi'n mynd i ychwanegu y 2 wy. So 2 wy mawr. So mae'r 2 yn cael ei ychwanegu wedyn yn araf. So ni dal i bod yn cadw llygad ar y saws y siocled yma. Fi eisiau mwy na gyn Carol Ddilon a chi'n mynd, Gareth. Mae hwn yn dipyn o broses, ond mae'r cynwysion i gyd yn hawdd iawn. A sôn am help, os mae da fi help yn un, Jan. Reit, na fe ren. Dwi'n wyso'r broses paratoi. So ychwanegu'r yr wy y fesur dipyn er mwyn creu y past glidog yma. Iawn, so mae hwnna'n dod at ei gilydd. Fel chi'n gweld, mae'n dechrau tywhau. A tamed bach ola, a dwi ti'n gadael bach ar ôl er mwyn rhoi lliw a sglein ar wyneb y profiteroles cyn i nhw'n goginio yn y ffwrn. Reit. A fel ti'n gweld, mae hwnna yn barod. Reit. So eisiau hasti ti fan hyn nawr, Gareth, a mae dyn ni'n carlamu at y diwedd. Lot o amser ar ôl, Sian. Reit, mae hwnna yn dod wedyn fer o fath o bast tebyg i hwn. Mewn i piping bag. Ia. Iawn. A wedyn, byddech chi jyst yn rhoi tomeidiau fe wedyn ar yr hambwrdd y pobi.
Iawn, so ti ar o blan, llond llwy de, neu wrth gwrs fe gallech chi ddefnyddio'r piping bag. Os nag oes piping bag ydych chi adre, mae llond llwy de a cylleth yn neud y job yn iawn. Reit. So, mae hynna'n mynd i wres y ffwrn, a wres uchel iawn ar wres 225°C, 420 Fahrenheit, nwy rhif 7. A os ydych chi'n falchi wybod, mae'r rhai'n cuddio ar y fi fan hyn. Da, de. Iawn. A mae'n bwysig wedyn bod chi'n gwneud twll yng ngwylod y profiteroles, ddim yn cadw'r stem allan, yr ager, achos mae hwnna'n ysgoi wedyn y profiteroles i fod yn llaith ac yn feddal yn y canol. Iawn. Wedyn mae'n chyddi bod yn hifen ym mhob un. A di ei waid yn hifen. Ti'n mynd i fod yn dda fan'na. O, hifen. O, wel, os ydym hwn yn mynd i godi calon, chi'n sy'n gwybod beth So, hifen yng ngrombil pob profiterol, a fyddech chi'n adeiladu a creu mwy a mwy, a os, mae dyn ni mwy o dan y llwyfan. Perffeth. A mae hynna'n mynd ar ei bennau, gyda'r saws siocled, Sian. I'r dim. Rwy'n amed bach fyna. Gareth, mae ti wedi codi'n calon ni. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. Gofod beth o'n glo.